khapang ni tako buk tong norong no jotono no ani langma tv o lamthogo norong no tini ani subai khet guri phunungnai subai bethai busuk rok thaika busuk torkha obno tini guri nai legana phaidi obo ke subai bethai subai thaika obo ta hatio khagoi nai phalmaka o hatini bazar ni busli paikai mani o kosoni mongka YB7 obo 40-45 din ni yagulo bazar harvesting khlaimano tabo ke bethai reka reka ke thaika bebag no bethai heavy ke no thayo mar khe bethai gono khe buar bukhri klai pekha yang bawa thaija ekdom pure kusung kusung obo doibo noromya kosai krak usuk bethai kotor mator kha tofano kotor mator kha tofan si bethai krak masi tongkho obo doi chokla saya jaita ba ekdom heavy ke thayo mar keno ghono hoisat bethai ghono hoisat thaija bethai lolai balai khe yang obo khna ro harvesting khaiman nai hatio kari manai khna obo thaibai jak bebak lolai balai sing raga obo yang bo besigano thayo obo YB7 obo hybrid jat high production donai jaita kosai obo subai yang obo rogo thaibai tong bebak no obo thaibai tong yang bising rogo bo lolai balai rogo phaija bising go obo bo yang lolai balai ong phaija hai yang obo tai yang tai line sa obo ka yang nai gana busuk thaika yang bo yang thaibai jak lolai balai kha bebak no kora khlaibai jak muthai mang khapang ni tako buk song obos rangmang si thai lolai loyong pai tong obo hatio khagoi phallang keno rangman sinai lolai balai khejong pai tong si o mar keno thayo yang bo haino ko mui ko thong khlaimani puno loss koroi ko salbari ano rang romi mano salsabari salsau almano kobang kaikhe daily no khagoi mano kotor no khe khagoi phailake kora taini dinono kotorong thango aboni bangai kobang kailang khe salbrum no phaloi mano hatiko harvesting khlainai salbrum rang romi mano rang ni watoi wawi mano mui ko thong khlailang khe abo bebak no subai khet buar bukhri rokha abo tor khe khna rogon harvesting khlaiman nai hatio yang tai line sa abo haino hawa rogo klaibai thaibai tong poiset lolai balai kha hawa no market klaibai tong abo tolao bedum phainai basainai thaimani anbang hawa klaibai ja oro bangui tong kora poiset ghono ngui tong poiset lolai balai bethai ong tong khak potisi komer pokhe 20 kg rok khagoi mannai asokhe bethai ongoi tong bethai oke long mani kolok jaita aro duita varieties ni kaijak tongo uinal 88 kaisa
एरपर के YB7 कैसा और दुईटा प्रडाक्ट काइजाक दङ र दुईटा क्वालिटी नि आव खाबां ताहुबुक तंनो नंगनो तिनि आनि सुबाइखे बथाय बुसुक थाइका अबरंनो नंगनो फनुका नंगनो जतनो बेले बेले हमबाय खुमका ताइ भिडिअ कैसा मलाई फिनाय जतनो हमबाय।